Wadidaw, keren-keren banget mobilnya. Bulldozer. Bulldozer ini adalah salah satu kendaraan konstruksi ya teman-teman. Wah wah wah, bagus-bagus mobilnya. Mantap. Ekskavator. Ekskavator ini adalah salah satu kendaraan konstruksi ya teman-teman. Halo teman-teman, sebelum lanjut bermain mari kita klik tombol subscribe dan nyalakan juga lonceng notifikasinya ya, agar kita bisa selalu bermain bersama di channel ini tentunya. Terima kasih. Mobil breaker. Mobil breaker adalah salah satu dari mobil konstruksi teman-teman. Lanjut. Mobil forklift konstruksi. Mobil forklift konstruksi adalah salah satu mobil konstruksi, berfungsi untuk mengangkut dan memindahkan barang-barang berat. Mantap. Pesawat helikopter ini bentuknya dibuat menyerupai serangga terbang yaitu capung teman. Mantap. Lanjut. Kontainer. Truk kontainer ini adalah mobil ekspedisi berukuran besar. Lanjut. Sebum atau slender. Sebum atau slender ini adalah salah satu kendaraan konstruksi ya teman-teman. Wadidaw, keren-keren banget mobilnya. Mantap. Truk tangki. Truk tangki ini adalah truk yang mengangkut BBM atau bahan bakar minyak. Wah, keren banget mobilnya. Aku suka, aku suka. Mobil sport model Dodge Charger ini keren banget teman-teman. Wah, keren banget mobilnya. Aku suka, aku suka. Lanjut. Mobil sport tipe Coco Camaro ini sangat keren banget.
keren banget mobilnya. Mantap. Mak, lihat, itu polisnya banyak banget. Mobil polisi. Ini mobil polisi yang sangat keren ya teman-teman. Lanjut. Truk towing yang sangat keren. Terima kasih teman, sudah menonton videonya. Jangan lupa subscribe dan nyalain lonceng notifikasinya. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya.